Assalamualaikum semua. Saya akan membagikan kisah karomah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Silahkan disimak. Tapi sebelum melanjutkan ke kisah, jangan lupa di follow ya untuk dapat update kisah terbarunya. Syekh Abdul Qadir dalam menuntut ilmu berusaha mencari guru-guru yang sudah pakar dalam ilmunya. Beliau mempelajari serta memperdalam bermacam-macam disiplin ilmu, di antaranya disiplin ilmu syariat. Seluruh gurunya mengungkapkan tentang kecerdasan Syekh Abdul Qadir. Beliau belajar ilmu fikih dari Abil Wafa Ali bin Aqil, dari Abi Ali Khattab Al-Kaludiani, dan Abi Hussein Muhammad bin Qodi. Ditimbanya ilmu adab dari Abi Zakaria At-Tibrizi. Ilmu tharikah dipelajarinya dari Syekh Abi Khor Hamad bin Muslim bin Darawatid Dibas. Sementara itu, beliau terus-menerus meraih pangkat yang sempurna berkat rahmat Allah yang Maha Esa, sehingga beliau menduduki pangkat tertinggi. Dengan semangat juang yang tinggi, disertai kebulatan tekad yang kuat, beliau berusaha mengekang serta mengendalikan hawa nafsu keinginannya. Beliau berhalwat di Irak 20 tahun lamanya dan tidak berjumpa dengan siapapun. Akhlak pribadi Syekh Abdul Qadir Jailani sangat takwa disebabkan sangat takutnya kepada Allah. Hatinya luluh, air matanya bercucuran, doa permohonannya diterima Allah. Beliau seorang dermawan berjiwa sosial, jauh dari perilaku buruk, dan selalu dekat dengan kebaikan. Berani dan kokoh dalam mempertahankan hak, selalu gigih dan tegar dalam menghadapi kemungkaran. Beliau pantang sekali menolak orang yang meminta-minta, walau yang diminta pakaian yang sedang beliau pakai. Sifat dan watak beliau tidak marah karena hawa nafsu, tidak memberi pertolongan kalau bukan karena Allah. Pakaian Syekh Abdul Qadir, yaitu jubah dari bulu domba yang kasar, di kepala beliau dililitkan sebuah kain. Dikala beliau berjalan, walaupun jalan yang dilaluinya banyak durinya, beliau jarang beralas kaki, tidak memakai terompah, apalagi sepatu. Makanannya cukup hanya makan buah-buahan dan dedaunan. Dan kebiasaan beliau, tidak tidur dan tidak minum air, kecuali hanya sedikit saja. Dan pernah dalam waktu yang lama, beliau tidak makan. Kemudian beliau berjumpa dengan seseorang yang memberikan sebuah pundi-pandi, berisikan sejumlah uang dirham, sebagai pemberian hormat kepada pemberinya. Beliau mengambil sebagian uang tadi untuk membeli roti dan bubur, kemudian duduklah beliau untuk memakannya. Tiba-tiba ada sepucuk surat yang tertulis demikian. Sesungguhnya, sayawat-sayawat itu adalah untuk hamba-hambaku yang lemah, untuk menunjang berbuat taat. Adapun orang-orang yang kuat itu, seharusnya tidak punya syahwat, keinginan. Maka setelah membaca surat tersebut, beliau tidak jadi makan. Kemudian beliau mengambil sapu tangannya, terus meninggalkan makan roti dan bubur tadi. Lalu beliau menghadap kiblat, serta sholat 2 rakaat. Setelah sholat, beliau mengerti bahwa dirinya masih diberi pertolongan oleh Allah, dan hal itu merupakan ujian bagi beliau. Nah, oke, sampai di sini dulu ya. Nanti aku akan lanjutkan kisah berikutnya. Follow jika kamu mau tahu kapan aku update kisah terbarunya. Assalamualaikum.